السلام عليكم، معكم حمزة نصيح. في هاد la vidéo غادي نخدمو la partie 3 ديال tableau de financement. في la partie الاولى خدمنا les tableaux اللي كنبازيو عليهم باش نحسبو tableau de financement. خدمنا tableau des immobilisations، خدمنا tableau des créances immobilisées، خدمنا tableau des emprunts وال tableau des amortissements وال tableau des provisions. في la partie الثانيه وفي la vidéo الثاني خدمنا la CAF ب la méthode additive. شفنا كيفاش كنحسبوا ال produit de cession، كيفاش كنحسبوا ال VNA، كيفاش كنحسبوا ال dividende. في هذه المرحله، وهي المرحلة الاخيرة والمرحلة المهمة واللي فيها ال tableau de financement. وال tableau de financement تيتقسم لجوج ديال les tableaux. ال tableau الاول هو هذا، هو ال tableau de synthèse des masses، tableau synthèse des masses. والطابلو الثاني فيه les emplois et les ressources، tableau des emplois des ressources. غادي نبداو بالطابلو الاول اللي هو ال tableau de synthèse des masses. ال tableau يعني ما فيهش des pièges ولا ما فيهش شي حاجة صعيبة من غير ال calcul. يعني الواحد خاصو غير ما يغلطش في ال calcul. يعني الطابلو راه بسيط، غير كتهز des valeurs من ال bilan كتحطهم هنايا وكتحسبهم. يعني خاصك تحفظ غير les formules كيفاش كتحسبوا financement permanent ناقص actif immobilisé كتساوي هادي وهادي. يعني خاصك تعرف غير la méthode باش تخدم وتهز les montants كيف ما هما في ال bilan وتحسب في ال calculatrice مزيان. يعني ما تحسبش بالزربه في ال calculatrice et ainsi de suite. المهم غادي نشوفوه. ال synthèse des masses فيه trois cases. فيه la case الاولى ديال ال financement permanent و l'actif immobilisé، case الثانية فيها l'actif circulant وال passif circulant، و la case الثالثة فيها trésorerie actif و trésorerie passif. يعني عندنا trois masses، les trois masses اللي كاينين في ال bilan هما اللي كنديرو هنايا. كنديرو la masse الاولى ديال la classe 1 و la classe 2، من بعد كنديرو la classe 3 و la classe 4، ومن بعد كنديرو les deux classes 5 actif et passif. ال financement permanent و l'actif immobilisé، كنديرو بعدا les exercices اللي عندنا n و n moins 1، وكنديرو la variation فيها emploi وفيها ressources. ال financement permanent كنمشيو كنحسبو، اول حاجة كنحسبو ال financement permanent ديال n وال financement permanent ديال n moins 1. Lorsque كنحسبو ال financement permanent ديال n و ديال n moins 1، كنديرو n ناقص n moins 1. الا خرجت لنا بالزائد كنحطوها في les ressources، parce que هاد ال financement permanent هي كاينه اصلا في ال passif. يعني les ressources، نقدروا نقولوا les ressources هما ال passif، اصلا هي كاينه في ال passif. يعني اي حاجة حطيتها في بلاصتها كتحطها بال signe ديالها. كانت بلاصتها كاينه في l'actif راه كتحطها بال signe plus، الا خرجت بال plus كتحطها في بلاصتها في l'emploi، خرجت بال moins كتحطها في ال ressources. Par contre les éléments ديال ال passif، les éléments ديال ال passif خرجت بال plus كتحطها بال plus في بلاصتها اللي هي ressources ولا نقدروا نقولوا passif، خرجت بال moins كتحطها في emploi اللي هي العكس ديال بلاصتها. Normalement l'élément كيكون مثلا في ال passif كيجيك في l'actif كديرو بال signe معكوسه، يعني بال moins ou plus. هنايا كنديرو ال financement permanent، كنديرو la variation ديالو، كنديرو l'actif immobilisé، نديرو la variation ديالو. واللي مهم هو باش نحسبو ال fonds de roulement financier. ال fonds de roulement financier كيساوي financement permanent ناقص l'actif immobilisé. يعني ملي كنديرو financement permanent ديال n ناقص l'actif immobilisé ديال n كيعطينا ال fonds de roulement financier ديال n. كذلك كنحسبوه نفس الحساب في n moins 1، كنديرو ال financement permanent ديال n moins 1 ناقص l'actif immobilisé ديال n moins 1 كيعطينا ال fonds de roulement financier ديال n moins 1. وباش نقارنو كنديرو نفس المقارنة اللي درنا الفوق في les masses، كنديرو ال fonds de roulement financier ديال n ناقص ال fonds de roulement financier ديال n moins 1. الا خرجت لنا بال plus ال position ديالها كتكون في les ressources، خرجت لنا بال moins كنحطوها في les emplois. Bien sûr ما كنديروش les signes هنا كاع. يعني خرجت لك بال moins غادي تحيد ال signe وغتحطها في emploi، خرجت لك بال plus راه غتحطها ب la valeur ديالها في les ressources. في la masse الثانية كنديرو l'actif circulant moins ال passif circulant كيخرج لنا ال besoin en fonds de roulement، besoin de fonds de roulement ديال n و ال besoin fonds de roulement ديال n moins 1. يعني ملي كنديرو ال besoin fonds de roulement ديال n ناقص ال besoin fonds de roulement ديال n moins 1. داكشي اللي خرج لينا، الا خرج بال plus راه normalement خاصو يكون في l'emploi، يعني كنحطوه ب la valeur ديالو في l'emploi. خرج بال moins كنحيدو ال signe وكنهزو ال valeur وكنديروه في ressources. يعني كيف ما سبق وقلت، ما كنهزوش les signes في الطابلو. يعني خرج بال moins كنحطو la valeur في ressources، خرج بال plus كنحطو la valeur في emploi. La masse الاخرى هي la masse ديال trésorerie. نفس الخدمه نيت، كنديرو trésorerie actif ناقص trésorerie passif كتعطينا trésorerie nette ديال n. نفس الشيء بالنسبه ل n moins 1، يعني كتخرج لنا trésorerie nette ديال n و trésorerie nette ديال n moins 1. كنديرو trésorerie nette ديال n ناقص trésorerie nette ديال n moins 1. داك la valeur اللي كيخرج لينا، خرج بال plus كيكون emploi، خرج بال moins كيكون ressources. Voilà، دابا كيخرج بال plus يعني راه emploi، خرج بال moins يعني راه ressources. يعني هاد الطابلو خاصو يعني تحفظ. يعني هما مثلا الا حطو هذا في l'examen راه كيعطوك annexe في هاد الطابلو هذا، خاصك تعرف فاش يخرج لك مثلا fonds de roulement financier بال plus فين تحطها و بال moins فين تحطها، و ال besoin fonds de roulement تا هو trésorerie nette. المهم مع les exercices غادي تعقل على les signes كل واحد فين كيت. دابا غادي نشوفو الطابلو الثاني في ال tableau de financement اللي هو tableau des emplois des ressources. ال tableau des emplois des ressources فيه trois éléments ولا trois grandes masses. La masse الاول اللي هو l'autofinancement. Automatiquement كترجع لهداك الطابلو اللي كنا درنا ديال la CAF، كتهز l'autofinancement كديرها في ressources. يعني ساهله، غتمشي la CAF اللي درنا ب la méthode additive، غتهز l'autofinancement اللي هي اخر حاجه حسبنا من بعد ما نقصنا dividende من la capacité d'autofinancement، وكديرها في ressources. ثانيا كتبدا دير les ressources stables. Les ressources stables فيهم la cession des immobilisations, la cession des immobilisations corporelles, incorporelles ou financières. يعني هادوك la cession كتهز ال produit de cession، يعني شحال la valeur باش بعنا هادوك les immobilisations. يعني ما كتهزش la valeur d'origine ديالهم، كتهز la valeur باش بعناهم. يعني les immobilisations corporelles مثلا ذاكر لك بانهم باعوا مثلا terrain مثلا ب36,000، يعني كتهز 36,000 هو la valeur باش باعوا هداك ال terrain، ولا مثلا fonds commercial ولا des TP، هداك la valeur باش تباعوا دوك les immobilisations هما اللي كيتحطوا هنا في ال tableau des emplois et des ressources. من بعد كتجي la récupération des créances immobilisées. هاد la récupération des créances immobilisées، الا استرجعنا la vidéo الاول غادي نسوي بان درنا واحد الطابلو فيه les créances immobilisées، tableau des créances immobilisées اللي فيه les prêts، هادوك les prêts اللي كنا مسلفين les salariés ديالنا في n moins 1، وداكشي اللي زدناهم وداكشي اللي ردوا لينا، وتنخرجوا في les prêts ديال n، يعني داكشي اللي بقينا كنسالو les salariés ديالنا. هادي récupération des créances immobilisées، automatiquement كنمشيو la diminution ديال داك الطابلو. يعني la diminution ديال داك الطابلو مكتوبه فيها récupération. الا رجعتو غادي تبان لكم مكتوبه récupération، وفي la case مكتوبه récupération des créances immobilisées. من بعد كنشوفو augmentation de capital. Augmentation de capital en numéraire وبالضبط par rapport. يعني في l'exercice في les autres informations تيكونوا عاطينا يا اما augmentation de capital en numéraire يا اما augmentation de capital بشي matériel. يعني كيذكروا لك بان شي واحد جاب شي matériel ولا شي fonds commercial ولا شي terrain ودخل به في ال capital ديال l'entreprise. يعني هذا ما كنهزوش في ال tableau des emplois des ressources. يعني كنهزو tout ce qui est numéraire، يعني كنهزو les augmentations de capital en numéraire. من بعد تجي augmentation des dettes de financement. Augmentation des dettes de financement هي هذيك اللي في الطابلو اللي فيها la souscription. الا رجعنا للطابلو في الفيديو الاول ديال la souscription، هذاك هو l'augmentation des dettes de financement. يعني داك الطابلو كنا شرحناه على اساس ان n moins 1 هما les dettes de financement اللي كانوا تيتسالونا les banques في n moins 1، و l'augmentation هي les dettes اللي زدنا تسلفنا ما بين n moins 1 و n، و la diminution هي la remboursement، يعني داكشي اللي ردينا les banques ما بين n moins 1 و n. هاد la case هنا ديال l'augmentation des dettes de financement، automatiquement كنهزو l'augmentation. وصلنا لهنا، كنكونو سالينا les ressources stables. كندوزو دابا les emplois stables. Les emplois stables فيهم تا هما les acquisitions، يعني les immobilisations acquises. كنمشيو لل tableau des immobilisations، في ال colonne ديال augmentation كنصيبو كاع les acquisitions كاملين، كاع les acquisitions ما بين N moins 1 و N. بالنسبه les immobilisations، مثلا كنصيبو terrain، كنصيبو acquisition de nouvel terrain، كنصيبو مثلا fonds commercial، مثلا souscription، acquisition ولا de fonds commercial ولا شي لعبه بحال هكا. و كنمشيو لل financière، كنلقاو l'acquisition des titres de participation مثلا ولا des actions، كيشريو des actions. يعني la valeur شحال باش شرينا هادوك les immobilisations هو اللي كنديرو هنا في les emplois stables، هو اللي كنديرو في les emplois stables. من بعد عندنا augmentation des créances immobilisées. Augmentation des créances immobilisées، الا رجعنا للطابلو ديال les créances immobilisées، غنصيبو في l'augmentation accordée وفي diminution récupérée. L'augmentation اللي كنديرو في les emplois، يعني les prêts اللي زدنا عطينا les salariés ديالنا، اللي زدنا سلفنا les salariés ديالنا، يعني augmentation des créances immobilisées. عندنا remboursement des dettes de financement، كنمشيو للطابلو ديال les emprunts، كنهزو la diminution ديالو اللي هي remboursement des dettes de financement. واخر حاجه في les ressources les emplois stables, pardon، هي les emplois en non-valeur. Les emplois en non-valeur هي كنمشيو لل tableau des immobilisations وكنشوفو واش شرينا واش خلصنا des frais جداد ما بين N moins 1 و N، يعني غتصيبها في augmentation، des frais préliminaires جداد في ما بين N moins 1 و N. مثلا في N moins 1، في les frais préliminaires غتصيب مثلا 10، وفي N غتصيب مثلا 20، يعني la différence بيناتهم هي 10 في augmentation، يعني تزادو les frais préliminaires ب10. هذيك 10 باش تزادو les frais préliminaires في l'acquisition ولا في l'augmentation ديال في ال tableau des immobilisations، كنهزوها كنحطوها هنا نيشان في les emplois stables قدام emplois en non-valeur. دابا كنشوفو ال partie الثانيه من ال tableau des ressources et des emplois، وهاد ال partie الثانيه يعني ساهله، فيها غير la variation ديال ال BFR و la variation ديال trésorerie nette. هاد ال variation ديال ال BFR و ال variation ديال trésorerie nette تنجيبوهم من هاد ال tableau de synthèse des masses. كنهزو داك ال colonne كامل كيف ما هو ديال ال besoin fonds de roulement وكنحطوه هنايا بال valeur ديالو، سواء كانت في l'emploi سواء كانت في ressources. Trésorerie nette، كنهزو هذاك ال colonne ب les valeurs ديالو، سواء كان في l'emploi سواء كان في ressources، وكنحطوه في ال position ديالو في ال tableau des emplois des ressources. Enfin كنحسبو ال sigma emploi général و sigma ressources générales، وبالضروره خاص يخرج لينا l'équilibre، يعني خاصهم يخرجوا égaux، يعني باش نعرفوا بان l'exercice ديالنا صحيح وداكشي غادي على ما يرام، خاص يخرج لنا sigma emploi تتساوي sigma ressources. هنا كيسالي هاد ال partie ديال tableau de financement اللي فيها ثلاثه ديال les vidéos، حاولنا نقربوا فيها ال cours، و après ان شاء الله غادي نخدموا des exercices ديال tableau de financement باش نزيدو نوضحوا les formules ونزيدو نوضحوا les méthodes.